Говорит Москва. Сегодня в 4 часа утра. Без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. 78 азы рацыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианӕй. Советтон Цӕдисы ӕппӕт адӕмтӕ ӕрбаиу сты иумиаг знаг фашистон Германы ныхмӕ. 27 милуан адӕймаджы фӕцыдысты фронтмӕ. 22-ӕм июнь 1945 азмӕ ноджыдӕр у Стыр Уӕлахизы бонмӕ рӕстӕг нымайыны райдиан, кӕцымӕ уыд дӕргъвӕтин бонтӕ. Милуангай мӕрдтӕ ӕмӕ цӕфтӕ, фӕлӕ фашизм хуыдыггонд ӕрцыд йӕ лӕгӕт Берлины. Уыцы хӕсты алы хайадисӕджы номыл дӕр мысӕн акцитӕ уагъд цӕуынц ӕппӕт Уӕрӕсейы, раздӕры Советтон Цӕдисы бӕстӕты ӕппӕт дунейы дӕр ахӕм номимӕ свеча памяти. Боны дӕргъы цырагъ судздзӕн алы мард хӕстоны номыл дӕр. Уыцы бонты цауты фӕдыл сусӕгдзинад раргом кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрад, ныммыхуыр кодта архивон документтӕ хӕсты райдианы ӕмӕ уый размӕ цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл. Уыцы документтӕ фӕндзӕм азты райдианы ныффыстой хӕсты райдианы хайадисджытӕ сӕхӕдӕг. Уыдон уысмгай фӕфыстой уӕды цауты фӕдыл. Се ппӕт дӕр сбӕлвырд кодтой, зӕгъгӕ, знаг ӕрбабырста ӕнӕнхъӕлӕджы, кӕд Советон Цӕдис хӕстон архайдтытӕм йӕхи цӕттӕ кодта, уагъд цыдысты ахуыртӕ ӕмӕ истой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, уӕддӕр. Фӕлӕ уӕлдӕр къамандӕкӕнынад барамынд нӕ дӕтта ӕфсад хӕстон уавӕрмӕ ӕркӕныны фӕдыл, цӕмӕй ахӕм ӕгъдауӕй фюрерӕн уӕлдай аххосаг ма радта. Ахӕм ӕгъдауӕй Советон Цӕдис хъавыд рӕстӕг рамбулынмӕ, цӕмӕй сӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕной хӕстмӕ, фӕлӕ знаг ӕрбабырста ӕгӕр ӕнӕнхъӕлӕджы. Ирон адӕм куыд мидхӕсты, афтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты дӕр равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Хуссар Ирыстоны автономон областӕй фронтмӕ фӕцыд 21 736 адӕймаджы. Уыдонӕн сӕ 55% сӕ цард радтой сӕрибары сӕрвӕлтау. Бирӕ бинонтӕй хӕстмӕ фӕцыдысты сӕ нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр. Бирӕ мӕдтӕ сӕ хъӕбултӕ фенхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сӕ сӕрӕгасӕй иу дӕр нал сыздӕхт. Советон Цӕдисы хъайтартӕ систы 32 ироны, уыдонӕй аст сты Хуссар Ирыстойнӕгтӕ. Нымӕцмӕ гӕсгӕ иууыл фылдӕр хъайтартӕ уыд ирон адӕмӕй. Къаддӕр хъӕбатырдзинад не вдыстой фӕсчъылдым чи куыста, уыдон дӕр. Ацӕргӕ адӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ слӕууыдысты тӕрхджыты фарсмӕ ӕмӕ куыстой быдырты. Хуссар Ирыстон райста, фашисттӕ цы регионтӕ бацахстой, уырдыгӕй лигъдӕтты. Горӕты дыккӕгӕм скъолайы арӕзт ӕрцыд госпиталь. Махӕн абон ис цы ӕрымысӕм ӕмӕ сӕрыстыр цӕмӕй уӕм, уыцы хъӕздыг хӕстон хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад истори, кӕд ӕй туджы аргъӕй балхӕдтам, уӕддӕр. Чиркъоты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.